Borokni manwi nosto omo. Aswk khe khna omo. Joto. O maituni mai khumui pho borok sarigo khoha chaye phuaio chani hinbok timo. Aborok joto o sorok ko line yo joto phai paijak. Aro nailainai. Bai joto arpho gari rok kaphi pai ha. O borok. Jang bo nokni phataro o cycle pai ha bo mai khumui. Tini phuain chani hin timo. Borok miya saraio hopung ya khe chaya tini phuain chani hin timo. Naidi. Borok nok. Bar se. Tini phuaio bo mairung bo aswk sungsa khe borok saraio ma chaya. Khe mai khumui tini o chani hin timo tubuksa khe ha. Khe bo mairung khe borok sarai chani timo tau phuain se sungsa ni na ha. Khe borok tini saraio mano chanai. Bo muikwthwng phal nang khe se borok mai ma chasinai. Khe bo muikwthwng bo gari kwrwi lockdown jora. Khe borok bini ma chanai. Hwnkhe borok media rokni oro eksa muchungmo khe borokno sa help khaiye, sisa khe di hiye. Aswkno. Naidi chini nogo miya horo phaiwi, ang khai 18 mora 47 malni borok. Tabo ani bumung khe Parul Debbarma, ani nogo phaiwi tma tma khaijak kha naina mano joto borokno. Tamo hwnkhe naidi chini ration card bo kwrwi, kosa mungsa phano kwrwi chini nogo. Chwngno bwtwi khe tamo khai kwlang thamai kha je Krishnamoni para ni obo Binod Debbarma phaiwi chwng bo bai kono walaijak bo kwrwi, sulaijak bo kwrwi, chwng bai kosa baji khalai bo kwrwi. Toba chini bwtwi khe phaiwi chini ration card bo kwrwi, chini nok bo kwrwi, bo kwrwi. O nok kwrwi sani je tamo chwngno bwtwi khai. Lockdown jora o chwngno abo raja ni bwsla phai mano phai tu phai mase. Obo ni chini no mano mase joto na alu rok moso rok saklai kwlangwi bwtwi khe kwlang thamai kha. Obo yang khaijak hwnkhe tabuk Krishnamoni para ni Binod Debbarma buphani bumung khe Sabol da komo. Samacharan. Samacharan Debbarma. Abo bwtwi khe khai kwlang thangkha. Bo chwng bai kunu walaijak bo kwrwi, sulaijak bo kwrwi. Jotono nainai mano miya horo chwng mai twi chabai aku bai. Chwng thunai thangkha chini phung hai bachai phaiwi tang nuk phaio. Naidi, oborok mairung rok sai rimo. Borok o muikwthwng phal se borok chalaio, hwnkhe obo bo gari kwrwi nangya. Hwnkhe mairung bo o sa se, naidi. Mairung saimo ro. Borok nokphar se, borokni nokhung ro se kwpla se, borokni ration card bo kwrwi, job card bo kwrwi, borokni thuthai are songchamo ro are se thapha ro joto alu ro borok pai chalaimo joto saikhwlok pai ha, naidi. Borokni nok pho hiyar se, joto nok ba watwi hamo jat se. Nokhung nok bo ar se wng tongo. Aswkni borokno bo khe khepmo. Hwnkhe hwnkhe aswkno wngnai. O bagrano sa sungnai tok waiha. Hwnkhe nang miya o le oro no thuya de? Chwng khai daily daily no lockdown di mano, hoite oro thulangya, tabuk hwnkhe kirma bo chicha, sorai kinar bo tongmaya hinwi chwng para bisingo habwi thuyo. Buini nogo se thuo abo bo. Chini nok bo kwrwi bui nogo se thuyo. Chwng oro no tongo, oro cho phungai khe phailaio, oro no sari kwlai khe bui nogo thang thuyo. Abo se chwng tini phungai phai nuk phai mala. Modi khe si ligi lagai khe joto no mal mungsa phai kaham kwrwi khe nugo. Chwng bo bai kuri kera bo kwrwi, wala ba bo kwrwi, chula ba bo kwrwi, bo bo chwngno khai le bin tam manai. Khe tor no khe tma nai? No bo chwng khe moni bagwi joto no ko khai den nangnai. Agreement khai den nangnai. Ang mono khai te, ako khai tong maliya. Thwina kwlai khe ang bo thwi ton, to phano ano modi khai khaina naiya. Tono khe case de khenai tma para o de bichar nai nai. Ang para o bichar nai ta khainani, ang para bichar nai, ang para ni borok ano ta phanche, khoroksa phanche phainai phinai kwrwi asa ang para gwnangwi jotono saka. Hwnkhe to khe? Ang pura ang case khainai. Ano tumung ko je ukorok sorkar ano tumung ko ya khe ang mutkin tong thun. Ang tei kusta mo saliya. Aswkno? Aswkno.